Кхин а гена дӀа сагал расстояние ю. ТӀаккха сагал дерг турнени дохуш ду-кх, дуй? Турнени тӀаьхьа юкъе даьлла хир ду, дош дац аз, суна иштта цхьа турнени алар доцург. Дац бахьа. Турнени, ас муха маьӀна ду хаьий хьуна? ХӀинца хьайн ано олуш бу-кх цхьаберш? Бу, бу. Аха, ани йист, ано олу. Йо, анунаки олуш ду-кх цхьа дош? Ду. ХӀинца анунаки аьлча ши, цхьа нах космосера хьа а богӀу. Цхьа Нибиру планете. Анунахи дара иза, кадина цаьрца, анунаки. Анунахи хилчи, анунаки хилчи, иза юха, вай маттахь цуьнан маьӀна ца даккхало. Амма вай маттахь цуьнан маьӀна даккхало, Ӏамбе нах, Ӏамо нах, нах Ӏамош болу нах. Дала нах Ӏамо боху вайга. Ӏамбе аьлла вайтина со. Ӏамо боху соьга Дала. Иза меттехь карадо хьуна и, оцу хенахьа нах Ӏамо оьхуш хиллай теша, Нохье тӀаьхьенах болу нах бац, уьш буй теша цара буьйцуш? Богиш бац, анунаки бохуш баш, анунаки бохуш баш. Анунаки тӀаьхьух ду. Да, да, да. Боги хьалхух ду. Боги хьалхух хӀунда аьлча, боги церан письменность яц, иза кхоллаелла хилла богал лебелхаш. Бога ле яа Ӏамош. Хьан хетарехь, иштта хила дезаш ду иза, дуй? Бог бохург, шира дош ду. Вай бог бохург, вай яра рот ю. Ах, вай хӀинца уьш дӀа кего волавелча, уьш цхьа тера хӀуманаш а хила цигахь дуккха а. ХӀинца ала батагӀало Ӏамош хилча. Абат боху дош дац, иза а хила тарло. Ду ца баа ас. Ну, тера догӀу чӀогӀа хӀун аьлча, а олу, шега бат ю аьлча, ши абат аьлла. Язъе ма еза, язъе ма деза цунах. ХӀинца азбука аьлча, ду юха кхузахь а аз алайта окхо, масала. Окхум тӀе цхьа хӀума еш аз ала ма деза, багахло. Иза иштта цхьа дешнаш вай дуй теша, я грекаш бац, церан ду теша аьлла, вай цаьргара хьаэцна, я цара вайгара дӀаэцна, иза уже вай лингвисташ бац, ацарна дика ховр ду. Нохчийн мотт, вайшимма аьлла ма даций, вайшимма цу хьалха ОргӀа эр ду, ОргӀан тӀехь, тӀаккха кхин цул хьалха даьхкина жайнаш тӀехь, Инжил тӀехь, Товрат тӀехь, Забур тӀехь, цигахь а, массахьа а меттехь аьлла ду ма боху Ӏелам наха. Мотт цхьаъ бара, халкъ цхьаъ дара. Мотт цхьаъ бара, халкъ цхьаъ дара. ТӀаккха мотт цхьаъ ма хилла хьалха. И мотт, хӀинца вайша, юха-юха-м дуьйцу, и вавилонский столпотворение олу хьан ю, эца Вавилонехь болчу наха и тӀемаш беш, и Дала оьгӀазло йина, цхьацца болчара Вавилон яц, кхин БӀов ю и, Бавилон ю и. И ба дац хьалха юха вадина саьрсина. БӀов ю цара йинарг, и башнех БӀов ма олий вай. И Бавилонехь оьгӀазло йина, и меттехь хевшина Ӏаччохь, вайна хезарг ду вай дуьйцург, хевшина Ӏаччохь болу нах вовшах хӀун дуьйцу ца хууш меттанаш 800 сов болуш мотт хийцабелира, Дала оьгӀазло йина. Нохчийн мотт буй, эцунна тӀера ду ветканаш дӀаяхана. Мухьаммад, оцу тӀехь ас цхьа юха, ас юха а боху, подписчикаш бац, цаьрга а боху, ладугӀучаьрга а боху. Со Дала мукъалахь цхьа а хӀума утверждать деш вац. Со ахь паргӀат, вайшинне, дискуссия, ойланца дерг ала, аьтту бохьа аьлла дела, дӀа паргӀат дӀа къамел деш ву-кх со. Со кхеттарг хӀун ду? Ас цхьацца дукха ла а дегӀна, цхьацца меттехь, цхьацца хӀумаш деша а дешна, цхьацца сайга елуш йолу исследованиш йина. Со кхеттарг хӀун ду? Нохь вац, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу Нохьин кхо кӀант вуй, оцу кхаа кӀантах хьадаьлла долу къам дац къаьмнаш. Адамаш эр ду вай шуна. Оцу кхаа кӀантах хьадаьлла долу адамаш оцу дуьнен тӀехь даьржина, масала. Уьш мел даьржина, оцу тӀехь цхьа отдельно бан безаш болх бу. Ну, и кхин тема ю. И кхин тема ю. Ну, амма оцу мел чӀогӀа баьржинехь церан шайн цхьа корта хилча муха хир дара штаб? ТӀаккха полностью и адам мел даьржина, мичахь даьржина, хӀинца вай муха хир дара тахана, оха метте чохь цхьа штаб ю вай, оха дуьнен тӀехь дӀабаьржина болу нохчий бац, церан вай хӀинца представительствош ю-кх, фиксировать до-кх вай, мел, мичахь бу, хӀун лелош бу ша дерг а дуй. Иштта полностью корта хилчах тера ду вай. ТӀаккха оцу корто, тӀаккха нохьийн мотт, шен дай мотт бицбан мегар дац аьлла, иштта даздина хилчах тера ду. Мотт оцу миччахьа и къам даьржинехьа, цара и мотт бицбеш ца хилла. И мотт, цхьа мотт буьйцуш хилла, нохьийн мотт буьйцуш хилла. Вавилонский столпотворение бохург, иза оцу нохьийн хьабевлла болу, нохчийн мотт буьйцуш болу нах бац. Царна тӀелетта хилчах тера ду вай и бохуш долу и 800 бара, я 80 бара? Восемь, более 800 аьлла. Вот и 800 мотт лебеш болу нах буй, шайбарш царна тӀелеттачох тера ду-кх уьш племенаш. Вай, и муха хуьлу, ОргӀано дуьхьал мотт цхьаъ хиллера аьлча? Нохьий хӀух хьабевлла болу нах буй, церан мотт цхьаъ хилла аьлла, дуй теша аьлла, иштта, цул хьалха, масала, Вавилон йоьхна мел хан ю, 2000 лет до нашей эры дуй? Ну, и хьан гойтуш. Ну, тӀаккха хьалавала, тӀаккха Египте хьалагӀо, 4000 лет до нашей эры хьалагӀо, цара бийцинарг нохчийн мотт ма бац. ДӀагӀо до Инди. Цара бийцинарг нохчийн мотт ма бац. ДӀагӀо до Китай ма хилла. Китай хьалагӀо, цара бийцинарг нохчийн мотт ма бац. Так получается, нохьий хӀух хьабевлла болу, оцу кхаа кӀантах хьабевлла болу наха, шаьш миччахь белахь а нохьийн мотт буьйцуш хилла бу. Оха меттехьа, тӀаккха и вай основной, и вай очаг йохайча муха хир дара? И йохайна вай дӀай-схьай баьржа-кх, цхьаберш кхуза шайн вежарий болчу хьабаьхка Нохчийчу. Цхьаберш дӀо Гуьржийн лам тӀе вахойша, цхьаберш дӀо дехьа хойша. Иштта баьржача муха хир дара? ТӀаккха цхьаберш Египте дӀабаха, цхьаберш Палестине баха, цхьаберш Инди хьалабаха, цхьаберш, масала, боху аса. ТӀаккха иштта мотт байча муха, цхьаболчара байи иза, тӀаккха иштта цхьа, оцу тӀехь леррина вахьа болх бан безаш бу аьлла хета суна, цхьа юкъера хилира хӀума шен дийцаш. Икони суна цига нийса ца хетарг хӀун ду, хӀинца ахь бохучу? Вайначул тӀаьхьа санна, хӀинца дӀабахана нах буй, масала, бекъа вай цӀахь Ӏаш ду. Вайначул дукха эр даьккхина, в смысле, вай хьийзина, кхин къаьмнаш, кхечу къаьмнаш юкъа баханаш, суна га ца го цхьана хахь. Вай ма хьийзара, хӀо гӀазкхаш хьийзийна, вай тӀемаш би, вай ца до. Масала, Турци дӀабаханаш Ӏаш бу, Иордани дӀабаханаш Ӏаш бу, тӀаккха Китай баханаш шайн паргӀат Ӏаш бу, масала. Ну, хьажал, хӀинца Иордани дӀабаханаш буй? Вай хӀунда ца хийцина и мотт, бахьа сан? Вот. И ца Вот смотри, Иордания, смотри, Иордания дӀабахана бахани? Иордания, хьай. Иордания дӀабахана, Иордания дӀа а бахана, уьш компактно 5, 600 хиллахь а, масийтта бӀе семья яц, иза цхьана метте яха ваххай. Цхьана метте яха ваххай уьш. Цхьана метте хьа а лаьцна дуй, цхьа, тӀаккха. Цаьрга шайн мотт ларлур бу. Ва шолгӀа болу мотт бац, иза шайн ненан мотт санна Ӏамо беза цара, шайна оцу къоман юкъахь балха баха лаьхьа, дарже баха лаьхьа, рицкъ лаха лаьхьа. ХӀинца Европехь долу хьал ду. Да, цара обязательно Ӏамо безаш бу. Амма уьш компактно ваххойшан дела, цаьрга мотт ларбан белла. Делахь а церан жимма акцент хийцаелла, хӀунда аьлча под ихний алфавит ду арабский. Под арабский алфавит жимма кӀадъелла церан горло яц иза. Доцца аьлча, эзар шарашкахь бина бац и болх, цхьа ши-кхо бӀе шо бен дац ала гӀерта и. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Эзар шарахь уьш баьххьехь, кхин галбийр. Да, кхин галбар бара. А теперь смотри, Турция хьалийци вай шумо. Ага. Турция хьаэшши, оцу юкъехьа пхи семья кхуза хайна, 10 семья дӀо хайна, 20 семья дӀо хайна. Овша ДӀай-схьай баржа а баьржина, тахана оцу Турцехь Ӏаш болу нохчашна наггахь верг бен вац хьуна церан тӀаьхьенах нохчийн мотт ховш. И церан бовш бу. Шаьш нохчий болу хаьа царна, амма нохчийн мотт бовш бу церан. ХӀинца мотт бац, иштта бовш бу. ХӀинца Европе дӀабахана бу-кх вай нах. ХӀинца Европе дӀабахана бу, хӀинца цхьа костяк ю-кх цхьана метте Ӏаш. Оцу костяко пока первые 70 лет, тӀаккха нохчалла а ларъе, первые 70 лет нохчийн мотт а ларбо. ТӀаккха за 70 лет ши поколение хийцало, кхоалгӀа поколение дуьнен чу ялош. ТӀаккха кхоалгӀа поколение дуьнен чу яьллачул тӀаьхьа, оцу тӀаьхье, тӀаьхье, тӀаьхье уже бераша, оцу цига бухехь долу къаьмнаш дуй, церан амале а дерзе дӀадоьду. Церан мотте а дерзе дӀадоьду. ТӀаккха кхано 500 шо даьлчи, да, 500 шо даьллачул тӀаьхьа максимум 100% дӀабахана болу нах бац. Церах 10% нах буй. 10, ну, 15 хилийта, 20 хилийта. Кхин нах бац церан дӀахьаьжча хьагуш нохчалла кӀезиг карор ю хьуна царна тӀехь. Церан амал, церан дегӀ хӀуъ нохчийн хир ду церан, мотт, амал, церан поведение, массо а хӀума а дуй оцу къомаца, иштта ду-кх дуьнен тӀехь долу сурт дуй оцу. Соьх хетташ дуй. Де, Европе ас чу терго йина эцу хӀуманна, со волчу хьаеана йолу Бельгера йоӀ, 17 шо даьккхина бахара цо Бельгехь. Высшее учебное заведение чекхъяьккхина, дипломный болх бан. Харжа-харжа хӀума ду боху церан, тӀаккха интернет чу со карийна цунна, кара а веана, юха хӀокху соьга Ӏамийта хьаеана, бельгийский институт яьккхина текстильный. ТӀаккха и диплом соьца ян хьаеана йоӀ. И исторический хӀума дара, и тамашийна хӀума а дара. Нанна нохчийн мотт хаьа, йоӀанна нохчийн мотт хаьа царна. Тхойшинна юкъахь переводчик нана ю-кх. Хетий? ХӀинца ахь бохучунна тӀедогӀуш ду и хӀума. Амма бакъ ду, тӀаккха иза Дала цуьнан иза йоӀ кийрахь меттах яьккхина йолу генетический уровень хӀума дуй, иза нанах йина, и нана цуьнах ян гӀоьртина, нана, да цуьнах профессор ян гӀоьртина, вукху агӀор яхийта. А хӀара цӀа еана-кх юха. ЦӀа еана, хӀокху Ӏилма Ӏамо еана. ЧӀогӀа деллал хӀоьттира цига, и догӀу кица дуй, миччахьа дуьнен тӀехь дӀасагӀой Ӏилма Ӏамаде, бух цӀахь карор бу боху, и деллал хӀоьттира. Нана кхеташ яц цунна хӀун еза йоӀана. Муха, боху цо, цецъяьлла, 17 шарахь ша яа еш, мала еш, лар йина йолу йоӀ дойгӀана. ЦӀа еа-кх шен, боху цо, цецъяьлла, Ӏадийна ю, са хеннара ю нана. Ас боху, хьо цец ма яла. ХӀара Делан болх бу. Вай хӀокхунна оьшуш ерг дӀа а елла, хӀара дӀайохуьйтур ю, хӀара цхьаьннга а эшалур яц кхин цигахь. ХӀунда ас цунна и орнаменти основа юй, маьӀна, петроглиф маьӀна муха ду, куз стенах олу, истанг стенах олу, муха деш хилла, и основа цунна дӀаелли, и дӀаяхара кхетаккхийта. И дӀа ши бутт герга хан яьккхира оха цхьаьний, куз беш гойтуш, дуьйцуш, олуш, дӀасадоьлхуш. ГӀеххьа нохчийн мотт Ӏамийра цо. Хьенан бехк бу и? Денан бехк ма бу и. Кхетий? Цундела таханлерчу дийнахь вай хӀокху цӀахь вай буьйцуш бу нохчийн мотт бан, а вайниг байна чекхболуш бу хьал. Вайна хӀун гӀулла а ца хууш, байна чекхболуш бу. Масала, вайша хӀинца хьахийра кхалстаг аьлла дош, зуда аьлла дош, вайша юха вовшахкхетча, и дуьйцур ду, Дала ма ахь, цу тӀехь ойла йита деш ду аса хьуна, и хӀума коьрта, хӀунда аьлча дукхах долу гӀалгӀаша лардина дешнаш, суна нохчийн дешнаш дуккха. Кхалстаггай, ахь аьлла долу мӀаьрггай, суна йицбен бен ца хеза, хӀокхунах мӀаьрг олий. ТӀаккха со дукха волавелла кхацахь шу. МӀаьрг тоха цунна олуш ца хезна хьуна. Мийра тоха олуш. Мийра олу, мийра это уже, МӀаьрг гӀазкхаша, гӀалгӀаша олуш хезна. Ой, мийра уже гӀазкхийн алфавит дац. И Ӏамо буьйлабеллачул тӀаьхьа чеченский язык вай эццехь. Вайх чеченаш хилла. МӀаьргах мийра хилла. Вайх чеченаш хилла. И цхьацца болу гӀалгӀай Ӏилманчаш буй, уьш харцлуьйш ма бац. Хампаша дика элира, и ютуб чу кхуссур ю. И харцлуьйш бац уьш, чеченаш бу цара буьйцуш берш. Эцу юкъахь суьйлий бу, эцу юкъахь ва гуьржий бу, эцу юкъахь жуьгтий бу, эцу юкъахь гӀебарлой бу, эцу юкъахь туркой бу, чеченаш юкъахь. А вот нохчий редкость. Мухьаммад, вайши гена валла. Аха, ваьлла де. Шича боху дош дуй? Аха. Оцун маьӀна со кхеттарг аза а дара. И ала да, дийца. Шича бохург.